Oh, happy birthday sang upod namon. Ini yaw guys. Bakal namon Bisaya. Dako ka. Manok-manok lang yan ay guys ah. Ano yung birthday boy na mo no? 16 na nila. Si engineer. Pila na edad mo ganyan si bang engineer? Ha? 31. Ah, 31 sa. Birthday mo may padugo sa likod oh. Piyak na lang inabira na mo para kapuli namin pakulot. Takot oh.